Hi Akashvani Kohima, Nising küpüghü ina kimi kümtsü lau asüzani kijiliu lo kivi phetha pesüani. Aküpüghü ye avelau ai 1775 wa keno thani. Ishi sakithe avino ayem nepiani. Atoshi aktsülo tsa akutoko pagha pisüni. Ato kilonsu Narendra Modi no pikeu no North East bochelo yepeka vecheo no hukuthu bo qanepa lusulu akeu ye akümla kütsü, aghili ghüzü eno tupalishi laghilo shi qhepukulu nikeu ghenguno ipi. Union kilo kilonsu Amit Shah ye atsa kükügha ghola lo mla lei eno kihikulu lono shilu nikeu vehu pitsü. Eno MMC Shopping Complex Mokokchung lo ami iqi ipeghive keu vecheo no kilikishiki lotsügho kini ye qhoi pitiva eno kütau qoghi kütsave keu shiva, hipau kikimelo no kütsüve kemi qo lau akukuphu tsülke ipi. Itheye asakithe qo küpasüghi pisüni. Ighina Guwahati lo ato kilonsu Narendra Modi ye thuni keu hukuthu nepa ghenguno 100 crore asale 11 me khalou abo khatu shosülvea ipi ani. Eno Modi no pikeu no North East bochelo yepeka vecheo no hukuthu bo qanepa lusulu akeu ye akümla kütsü, aghili ghüzü eno tupalishi laghilo shi qhepukulu nikeu ghenguno ke ipi. Ighina Delhi akitheu lono Commonwealth Attorneys eno Solicitors baghi ho 24 kuho akelo Union kilo kilonsu Amit Shah ye atsa kükügha ghola lo mla lei keu kihikulu eno pukhubekulu lono mla lumaye sakepu akeu tsa pesü pitsü. Eno adaghula kino kile akeu gholono atsa kükügha ghola ghi kili lumaye sakeu tsa pitsü. Gholono itaghi pikeu no yepeka ye criminal laws hipano küthü tiye Bharatiya Nyaya Sanhita, Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita eno Bharatiya Sakshya Act vehulo technology peithalu ke ipi. Eno technology alaushi peitha alnikeu tsa pesü pitsüke ipi ani. Ovekeu tupulani kijiliu MMC Shopping Complex Mokokchung lo ami iqi ipeghive keu kikimelo no ighina Mokokchung Pangtong Thuvise Poji ye amqo hipaqo sasü aküküpütsa shilu. Tiye Ao Senden, Watsü Mungdang, Ao Students Conference, All Ward Union Mokokchung Town, Mokokchung Chamber of Commerce and Industries, Fire and Emergency Services, SDRF, eno Zakhemi mqoqo sasü aküküpütsa shilu ipi. Pangtong no pikeu no ami iqha ipeghive keu vecheo no MMC Shopping Complex lo kilikishiki lotsügho kini qhoi pitileva, eno kilikishiki lotsügho lotsüni küthü ye qhoi pitileve keu ye kumo ikemu ighono kütsava ke ipi ani. Eno hipau kikimelo no Pangtong no pikeu no 110,000 pesü kilikishi nemgha qhoi pitive kemi qo lau tsülu, eno 150,000 pesü kilikishi nemgha hami pitive akemi qo lau züle kukuphu tsülu. Eno Pangtong no pikeu no akukuphu hi tsülu akeu ye lochile kütsü compensation ye kumo ke ipi. Hipau kikimelo no itaghi ADC eno Mokokchung Municipal Council lo yepemishi akeu jumla mo Humtsei no pithitsa akeu no ami no pitive keu ki alo tiye RG Block apkhukho kijeki eno kilikishiki kikihi 17 lono lobdi kini kutolo ye khakeno aghilo ipi ghututsa ani. Akashvani Kohima no asakithe pitsü ani, nongu no itaghi asakithe hipau News on Air app momu YouTube channel AIR News Kohima loghi chilkepu shinani. Ighina Kohima no Association of Oncologists of North East India, AONEI ye 19 mpetsü hoho kuho akeu kishekhalvea. Hipau hoho gholono kükhaghi World Cancer Day ghi ikhilke ipi ani. AONEI lo akütsü shi akeu Dr. Jadunath Buragohain ye aküküpütsa shilukeu vehulo pitsü. Tiye kishi aküsü tucholu mayesa, akothono tumor küsü jeli hejulu mayesa, eno küsüvi jeli mla phelu mayesa keu tsa küpütsalu ke ipi. Gholono itaghi paper presentation shighi tsülu, eno aholo pano akhakine no lopung no aje kisü lono sülu ke ipi. AONEI lo püghü kipheu Dr. Keduvino Keditsu no pikeu no, aho hitoi keu kughusü lo akeu ye oncologist phukuthomi eno ashiaji tucho chekemi asachumi-qo kusholu eno akighithi küsaje kilelu keu shilu ani ke ipi. Hipau küpüghü lo Padma Shri saxu ithulu keu Nidunyo Angami vecheo no lino kishi cervical cancer küsü lono vikulu ithulu keno li küxü shepetsülu. Eno li ye cervical cancer küsü vehulo xükamiqo kümtsü kükha no mlalu kepu akeu tsaghi pesü pitsüke ipi ani. All India Institute of Medical Science, AIIMS lo director shi akeu Dr. M Srinivas no pi akeu no, aghakhu lo Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana Nepal süni keu ghenguno Delhi akitheu lo AIIMS qomi ye ipeghini keu lusa qheshighi lakhi lo ye blocks eno center kümtsü lo Ayushman Suvidha Kendras khakhiveni keu Nepal sü ani ke ipi. Ovekeu tupulani tsalani, Mokokchung kholo BJP mqo ye aküküptsa shilu. Hipau küküptsa lo Khevishe Sema no patsapi dolo akelo pikeu no BJP mqo ye district eno Nagaland lo thu akeu shi ani ke ipi. Gholono K Kongam Konyak ghi amqo lo kümlamiqo vilo pitsükeu no yepe kimje tsa eno achine yetsa küma dolo ithi küta shilo ipi. Eno ighi akemi kümtsü no amqo kivupu ghenguno shikumto kile eno alokipu shi mlakha oni keu tsaghi pesü pitsüke ipi ani. Ishi tsakthei pado, asaktheqo pikshi khaveghi itaghi aktsülo tsa khotoqo pidevetsüni. Ato kilonser Narendra Modi no pikeu no North East bochelo yepeka vecheo no hukuthu boqa nepa lüsülü akeu ye akümla kütsü, aghili ghüzü eno tupali shi laghi lo shi qhepukulu nikeu ghenguno ipi. Union kilo kilonser Amit Shah ye atsa kükügha ghola lo mlalei eno kihi kulono shiluni vehu pitsü. Eno MMC Shopping Complex Mokokchung lo ami ipeghive keu vecheo no kilikishi kilo 62 ye qhoi pitiva eno kütau qo ghi kütsave keu shiva. Hipau kikimelo no kütsüve kemiqo lau akukuphu tsülke ipi. Ishi tsakthei pado, itheye nonguno LMST choir qo mlauno Alhou kishe lephe keu chilnani.